pasasalamat dulot ni Susan Barameda. Misa pasasalamat dulot ni Ronnie and Franz Ibasco for all the blessings received. For birthday of Carl, Nono and Malu, dulot ni Beth Rueda and family. Misa pasasalamat dulot ni Nina Lea Medina and family. Misa pasasalamat dulot ni Jenry Bolocan and family. Misa pasasalamat dulot ni Endo Tolosa and family. Misa pasasalamat dulot ni Jessa Castillo and family. Special petition para kay Edrigo. Petition for healing and recovery dulot ni Chris Julia. Asin para sa kapahingaloan kan gabos na kalag kan mga minasunod. Felisa Crispina, Paz, Restituto, Jaime, Rebecca, asin sa gabos na kalag sa purgatorio. My dear brothers and sisters in Christ, our celebration of Christmas this year is certainly unique and full of meaning. We are celebrating Christmas under the beautiful and grace-filled spirit of the recently concluded Synod on Synodality. If we recall, the message of synodality is one of communion, participation, and mission. And this is what Christmas is all about. God, out of His goodness, willed to be in communion with us, concretely, in time, in place, in history. The Son of God became man and became one of us in all things except sin. And His communion was manifested in being with His people, teaching them, doing wonderful miracles, and above all by offering Himself in love. There is no greater expression of communion than to lay down one's life for one's friends. We are called to participate in joy. We are all called to come together, wonder at the birth of this child Jesus. All of us are called, rich and poor alike. And let us recall the first one who participated in this joyful event are the poor shepherds. You and I, we as church, are continuously called to participate in singing
Gloria in excelsis Deo. Yes, Christmas doesn't remain in the crib. Jesus was sent for a mission to bring the good news of our salvation. And we participate in that mission, absorbing and appropriating and embracing the mystery of this child born in Bethlehem to express God's love. We are also called to spread this love to others by our good deeds, our charitable actions, above all, by our selfless love for one another. This is what Christmas is all about. It is a community event, a community experience, a community filled with love. May this season of Christmas inspire us once again to love the church, to serve the church, and above all, as church, to proclaim the glory of God. Merry Christmas to all of you. Happy New Year, and may God bless you in a manner He knows best. Diyos maray na banggi po liwat sa indogabos mga tugang. Matindog po ang gabos asin maugmanyatong sabaton ang satong ginagalangan na arsobispo si Moy Reverendissimo Rolando Octavos J. Tria Tirona OCD-DD. Mag-urupak po kita. Matukaw po ang gabos. An misa ngunyan, iyo ang ikapitong aldaw, kan misa de aguinaldo. Ipapahayag an ikaanom na o antifona, o rex gentium, o hade nin mga banwaan, burabod nin pagtubod, asin pagkasararo nin simbahan. Ligtasan ang gabos na katawohan na sa imong linalang. Sa antifonang ini, ipinapasabot sa toya na si Kristo, iyo ang kapanoan nin katoninongan, asin iyo man ang minataon nin pagkasararo sa mga Hudiyo asin mga pagano. Matindog po ang gabos.
Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an katuninungan ngapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Susuluan na ang ikapitong kandila ni Mr. and Mrs. Dandy Royales and family. Ang ikapitong kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwaras sa to na biyaya nin pagkasararo asin katoninongan. Diyos amang mamumuton, binago mo an kinaban huli kay Hesu Kristo, an hadi nin mga banwaan, an burabod nin pagkasararo asing katoninongan nin simbahan, lugod an sa iyang pagdatom magpara kang pagkabaranga asin pag-iriwal. Tangaring ang gabos magpatinarabang tabangan na makamtan ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Mga tugang, idoko ang payo. Ako unta, an satong mga kasalan, taganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. An gabos bukusog tabi, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakaman, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, Danay na Birhen. Sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. maherak man lagod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin pakatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, kaguranan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kaguranan, maherak ka, kaguranan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. Kagurang na Diyos,
sama. Amen. Idoko ang payong mamibi kita. O Diyos, mantang nahihiling mo ang pagkahulog ng tao sa kagadanan, nagbuot kang tubuson siya, huli kang pagdaton kang bugtong mong aki. Papagkanigawa namimibig kami, naan mga nagpapahayag kan sa iyang pagkanilaman sa marotong na pagkaimbod, magkanigo maging kaibahan kainiman sanang para tubos. Siya na kay bumong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Dinara ni Ana si Samuel kaiba ang tulong na toro, sarong takad na arina asin sarong anit na may laog na arak, dangan dinara sa simbahan nin kagurangnan sa Silo. Binuno ninda ang toro, dangan an ina kan aki, nagdolok ki Eli asin nagsabi, Kagurangnan, kun itugot mo, ako iyo itong babae na tuminaid sa imo, digdi asin namibi sa kagurangnan. Uya an aki na sakong ipinamibi. Itinaos ako an hinagad ko sa iya. Ngunyan, idinudulot ko man siya sa kagurangnan. Sa bilog niyang pagkabuhay, siya dolot na sa kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan, ang sakuyang payo nagmumuraway sa sakong Diyos. Pagngingisihan ko ang sakong mga kaiwal, huli ta nagsasarig ako sa imong tabang. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. An kagurangnan, iyo ang nagtataon ngin kagadanan asin buhay. Dinadara niya ang tawo sa lulubungan, asin ibinabalik giraray. An kagurangnan, iyo ang nagtataon ngin kadukhaan asin kayamanan. Ang tawo sa iyang binababa asin dinadara sa kaitaasan. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Hale sa alpog, sa iyang binabangon an mapakumbaba. Hale sa kadaihan, iniitaas niya ang dukha. Sa kaibahan nin mga prinsipe, sa iyang pinapatukaw. An sa iyang pamana, sarong tronong mamuraway. Ang puso ko nag-uugma sa kagurangnan na sakong paratubos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Maria nagsabi, ang sakong kalag nag-oomaw sa kagurangnan, ang sakong puso nag-oogma sa Diyos na sakong paratubos. Hulita hiniling niya ang kapakubabaan ning sa iyang oripon. Kaya magpoon ngonyan, ipagbabantog akong paladan kan gabos na kapag arakian. Ang makakamhang guminibo sa ko ning dakulang mga bagay, banal ang sa iyang ngaran. Ang sa iyang pagkaherak, iwinaras sa gabos na panahon, sa mga natatakot sa iya, ipinahiling ang kusog ding sa iyang kamot, linalaglag ang mga mukna sa puso, ning mga mapabaw-abaw. Pinababasa sa indang tukawan ang mga makapangyarihan. Asin initaas ang mga mapakumbaba. Pinano ning kayamanan ang mga nagugutom. Asin ang mga mayaman isinubol sa kadaihan. Inampon si Israel na sa iyang uripon, naramdaman ang sa iyang pagkamaherakon. Siring na itinaram niya sa satong mga magulang, ki Abraham asin sa iyang mga makuapo sa panahon na daing kasagkoran. Nagtutulong bulan si Maria duman, asin pagkatapos, nagpuli sa iyang karong. Ang marhay na bareta, kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos marhay na banggay sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na banggiman po. Kamusta ka mo? Di pa ka mo lobat? Pwede bang batiunin nindo ang inyong mga kataid? Sabihin nindo, kamusta ka na? Very good, children. Very good. Digdi na kita sa ikapitong aldaw o banggi kang satong pag-andam sa dakulang kapistahan kang pagkamundag kang satong paratubo si Yesu Kristo. Aram niya to mga tugang sa mga nakarang aldaw, inapudang kitang paghurup-hurupan ang istorya kan satong kaligtasan. Ini sarong drama na ginibo kang Diyos. Ang Diyos ang direktor. Siya din ang main actor. At saka huli-hulihan mga tugang, siya din ang mag-aapod sa sato para maging parte kang padanay o continuous drama o storya kan sa tong kaligtasan. Marami ang nag-aakala mga tugang na natapos na ang drama kang sa tong kaligtasan pagsakat ni Jesus sa langit. Bako man yan. Alagad, masasabi nato, nagsisimula pa lamang ang istorya, ang epektibo kang istorya kan sa tong kaligtasan. Sa pagtao sa to, kang Espiritu Santo, kitang gabos, inaapudan para maging parte, to be participants sa padanay na paggibo kang sa tong kaligtasan. Kung mapapansin nito mga tugang sa mga nakadalan na adlaw, ang mga binasa, nasasambit ang mga bandain-lain na tao. Juan Bautista, Mahal na Birhen, si San Jose, si Simeon, si Isabel, si Zacarias,
So, bandayin na tao. No? Marahil masasabi niya to o para kitang mga nanunood kang drama. Dahil man yan ang gusto ng Diyos. Even now, God calls you and me and all of us arog kang mga inapudan niyang mga personalidad na maging parte sa paggibo o pagperfeksyon kang sa tong kaligtasan. Ngunyan, nakasentro kita sa pagsungko kang mahal na Birhen kay Isabel sa sayang pinsan. This morning, nadagog niya to ang pagbati ni Isabel sa mahal na Birhen na siya babae kan pagtubod. Ngunyan, mahiling niya to ang mahal na Birhen. Pano kang kaugmahan ngunyan nag-oomaw sa kagurang ng Diyos. Siring man ang awit o kanta kang mahal na Birhen, nagiging okasyon para ipahayag niya, ipahiling niya sa sato, sisay ang Diyos na satong sinasamba. Maliwanag sa satong nadagaw mga tugang, na ang satong Diyos, nagpapahiling ang usog niyang kamot. Dinaglag ang mga mukna sa puso nin mga mapaabaw-abaw. Pinababaan sa indang natutukawan ang mga mapangyari, asin itaas ang mapagkumbaba. Saro lang yan sa ladawan kang kagurang ng Diyos, na naaraman niya to o nahiling niya to, salamat sa awit kang mahal na Birhen. A God who pulls down the proud and the haughty, and the God who raises up the lowly and the humble. Tayo lang yan. Sosog sa awit kang mahal na Birhen, ang satong Diyos, sarong Diyos, na maimbod, faithful sa iyang mga promesa, na ginigibo niya ang sayang mga tinaram sa mga propeta, sa mga hadi, sa ibang mga tao. God is a faithful God. No? Kaya mga tugang, ang Ebanghelyong ngunyan, paagi sa pag-awit ni Santa Maria, ipinapailing sa sato ang Diyos na nagtao sa sato, kang satong paratubod si Yesu Kristo. A God who inclines Himself to the poor and to the lowly. A God who inclines Himself sa mga nagpapasalamat o may utang na loob. A God who reveals Himself na nagpapailing kang iyang sasayin sa diri sa mga taong naghahanap kang kahulugan sa indang buhay. Kaya mga tugang, mahiling niya to ng pagsungko kan mahal na Birhen kay Isabel dahil lang ini ordinaryong pagsungko. Alam naman niya to ang importansya kan pagbisita sa buhay kang tao. Masasabi niya to, ang pinakamalungkot na tao, yung mga taong dahil sinda nagbibisita sa kapwa nila mga kapwa-tao, siring man, mayo man ang bumibisita sa inda. Nakakalungkot pag walang bumibisita sa iyo at hindi ka nagbibisita. Parte yan kang buhay niya to. No? Parte yan kang satong reaching out, bonding. Parte yan kang satong bokasyon bilang sarong banwaan. Kaya nga kita inapod para magsungko, to visit people around us. Kamag-anak, mga naghihelang, mga pobre, dahil kita pwedeng mabuhay lang para nasa ivory tower, sabi nga ninda. But we are called to visit in care for one another. Siguro masasambit niya to, sarong tao lang ang ina-avoid niya to kapag tayo binibisita.
Pag-aram niya to, magsusungko siya o magbibisita, nagtatago tayo. Siya yan, si Mr. Money. Tinataguan natin si Sister Money, yung maniningil ng 5'6". Nagtatago na tayo. No? O siguro, ibang mga ninong at ninang, nagtatago rin dahil bibisitahin ng kanilang inaanak. Pero joking aside, ang mahal na birhen sarong modelo kung paano kita dapat magsungko o magbisita. We visit because nadangog niya to ang marhay na bareta na nangyayari sa buhay kang sa tugtugang o ang masamang mabigat na bareta. Uya kita kung sinatong ipaabot ang satong pakikisaro sa satong tugang. Ikaduha ang laman, the content, kang mga tinataram kang mahal na birhen. Madalas kasi pag nagbibisita tayo, nagiging okasyon ng chismis, nagiging okasyon ng complain, nagreklamo, nagiging okasyon ng comparison. Buti pa sila, buti pa siya. No. Naiban yan. Ang ibig sabihin ng Christian visitation. Uya ang mahal na birhen, ipinahiling niya sa pagsugkod ko kay Elizabeth, si sayang Diyos. Si sayang Diyos na nagigiya sa itang buhay. At ikatulong, ang magayon na mahiling natong ngonyan, sabi sa Ebanghelyo, nagtutulong bulan si Maria duman, asin pagkatapos nagpuli sa iyang karong. Ang mahal na birhen, pinaglingkudan niya si Isabel. Hindi ba normal yan pag nagbisita ka? One prepares coffee, nagpreparar, then afterwards, the other one helps also. May pagtarang-tarabangan, they help one another, they serve one another. Pinapagaramdam siya sa ito na kapag tayo nagbibisita sa itong mga tugang, let it be a form of service, a form of help. Di kita napapasyal para ipahiling na ini ako sa diri, successful, sikat, mayaman, kundi uya ako para paglingkudan ka sa kong tugang. Ini ang modelo, sabi ko nga, kang pagsungkong dapat isagibo kang bawat Kristiyano. Mga tugang, God daily, kada aldaw, visits us. Dayo malilingawan. Sabi kang dokumento kang simbahan, kada bes ng Ebanghelyo, ipinagrurokyaw, uya ang pagbisita kang Diyos. Kada bes na inaako din tong Eucharistia, uya ang pagbisita ni Jesus. Kada bes na nagtatabang ka sa mga pobre, sa mga dukha, uya ang presensya ni Kristo. Kada bes na nag-oomaw ka, nagseselebrar ka, uya si Jesus, nakikiselebrar sa imo. Kaya mga tugang sa panahon kag sa itong pag-andam sa birthday ni Jesus, ako niya to ang grasya na kita may kapasidad, may espuerso para magsungko sa itong mga tugang, especialmente may iwa kitang puso na bukas para ako ang pagsungko o pagbisita kang sa itong kagagurang ng Jesus ang sa itong paratubos. Ang misang ini dinodulot ko para sa gabos ng intensyon na arog kang mahal na birhen, ang inyong mga pamilya, kada saro sa Indo, maging sarong persona nag-oomaw, nagpupuri, asin nagpapasalamat sa satong kagurang ng Diyos. Amen. Viva la Virgen! Masilensyo kita mga tugang, pag-urupuropan niya to, ang ilang mga bagay na nasambit ko.
Sa pag-arog kang halimbawa ni Maria, nag-uumaw asin, nagpapasalamat kami sa Diyos Ama na sa nagsusupay niyang pagkamuot. Nagdolot kang bugtong niyang aki bilang samong paraligtas asin para tubos. An sa tong simbag, mga tugang makusog tabi, kagurang nan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Para sa bilog na simbahan, ang Santo Papa, mga obispo asin mga kapadean, sa bilog na kinaban, tanganing sinda maging tanda nin pagkasararo nin mga tao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa mga namamayo kan sa tuyang banwaan, poon sa presidente, sagkod kapitanin barangay, tanganing sa paagi ninda, mamatean kan lambang saro, ang pagkasararo kan bilog na nasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi niya to ang gabos na mga nagtatrabaho sa simbahan, nagtatao kan sa indang paglingkod na daing hinahagad na balos, nalugod sindaman pakusugon ni Diyos para sa mas marahay asin epektibong paglingkod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi niya to ang gabos na uya sa misang ini. Tanganing padagos kitang magkuyog sa kabutan kan mahal na Diyos, asin padagos kitang maghimati, asin magsunod bilang sarong simbahan, sa paagi kan Espiritu kan Sinodo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi niya to mga tugang, ang marhay na salud kang sa tong Santo Papa, siriman ipamibi niya to na maghade ang hustisya, harmonia, asin katurinungan sa mga lugar na uya ang gulo o giyera sa Ukraina, Middle East, siriman sa ilang parte kan Mindanao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ngunyan mga tugang, idolot nindo, iyatang, ang isa dong mga personal na intensyon o pamibi para sa dong pamilya, ipamibi niya to asin ang sa tong parokya. Amang langit noon, nagpapasalamat kami sa mensaheng katuninungan na dara ni Maria sa maribok ming kinabban. Tawan sa mo ang tabang nakaipuhan mi arawal daw. Tanganing magdanay kaming maimbod, inihinahagad mi, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako asidan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakabahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagsasarig sa imong karahayan, nasisibot sa pagsamba sa altar daraan mga atang, tanganing sa grasya mong naglilinig sa mo, mahugasan kami kaini mansanang mga misteryo na pinaglilingkod mi sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indong, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoo maninagawasin dapat matanos asin nakaliligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakubabaan kang inakong laman, inutob niya ang katungdan kang daan ng patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalan ning kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan, kad sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo ang nahaman niyang gibo, makamtami ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinapanganahasan ming halaton. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kang himno kang sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Makanta gabos, makusog tabi. Banal, banal, banal ang kamurawayan, Hosana kay asa. Palada ng minadigdig, kagurangnan, ikanang gadang banal, borabod ng gabos ng kabanalan. Kaya ining mga atang namibig kami, pabanalakan ambon kang sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo.
kan siya na surugari na buot pinasaluwiban sa kod sa pasyon. Nagkuha ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siringman pakapamanggi pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa siyang mga disipulos nang sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kagurangnan ang pagkabuhay mo liwat. Kaya kami na nagrorondom kang sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdodolot kami sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girum dumakagurang nanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sabong Papa si Francisco, asin ang mga tugang kong obispo, asin kan gabos na klero. Siring man ginugurumduma sa simong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kang sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, kagurang nan namimibig kami, tanganing kaiba ni Masanta Maria Birhen na inakang Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito na nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras sa buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa akin mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay baniya, sin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamham, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Amen. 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 Natukdoan kan mga nakaliligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos do na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Bakusog tabi, ang gabos, bakanta kita. Aman yamo gayaw sa langit. Magdatog ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo itao mo sa buyang uniyan, asin patawanon mo kami. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin ay kami pagdarasa sugod, kundi agawa kami. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan. Tanganin kami natabangan kang sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan. Asin mangligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nag-uugbang magpaglaom at pagdatong, nagahalat, kang maugbang paglaom asin pagdatong, kang samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas, siring na ang kamurawayan, kay Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ibinawarat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinataw ko sa indo. Kare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Asin papagka nagawa na siya mapatuninong asin magkaborod niyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang mga aki, mga hobenes, magpatinaraohan kamo nin katuninongan ni Kristo. Peace to all of you.
Victoris peccata mundi. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan amang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Please form two lines in the middle aisle.
Matindog po ang gabos. Ito ko ang payo, mamibig kita. Kagurangnan ang pakisumaro sa imong sakramento, magpakusog sa mo, tanganing magkanigo kaming magsabat, daraan mga maninigong gibo, sa maratong na paraligtas, asin magkamit ning mga premyo, ning mga kapaladan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Mga tugang apudan niya to ang intersesyon asin tabang kang sa tong mahal na ina, all together in English. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. May anunsyo? Matukaw po ang gabos. Anunsyo? Magkakaigwa po kita nin second collection, ang kantidad na sa tong itatao, tabang para sa mga proyekto kan parokya. Nagaandam po kita sa okasyon kan pagselebrar kan centennial coronation ni Ina, Our Lady of Peñafrancia sa maabot na taon 2024. Dakulang kantidad ang kaipuhan sa pag-ayos kan mga facilities na dapat niya tong ihanda bago mag-abot ang fiesta. Maihiling po niya to sa TV screen ang presenteng kondisyon asin ang mga plano na gusto niya tong gibuhon. Mga tugang, bago ko itao ang solemneng bendisyon, gusto ko lang girari magpasalamat sa okasyong ini, nakitang kabos na kakatiripon para magdolot kang madalamisa sa ikapitong aldaw o banggi kang sa itong preparasyon, ining misa de Aguinaldo. So padanay nindong pagkaropuropan ang misteryong ini, dakulang misteryo, ng aki kang Diyos na nitawo, siriman naging sa tong paratubos. Sa inyong mga pamilya, ang sakong advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong kabos. Sana maging mas bukusog ang sa tong pagtubod, mararom ang sa tong debesyon sa Baldaina, especialmente, palagi kitang andam na magtabang sa satong mga tugang, especialmente sa mga pobre. Ang sa kong bendisyon, siriman, para sa mga naghehelang o mga may karamdaman na nasa sindong pamilya. Ngunyan, ito ko ang payo, bow your heads, magpapangrus, mientras na kamo binibendisyonan. An kagurangnan mapasa indon. Asin sa imong espiritu. Bendisinan man lugod kamo, kan Diyos na makakamham, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo.
Lakaw kamo asin isabuhay, iharubay an ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva San Jose! Viva! Diyos baray na banggi sinugabos, Diyos mabalos.